Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем ҫул тунине хирӗҫ. Ҫакӑ ҫывӑхри ҫуртсенче пурӑнакансене кансӗрлет теҫҫӗ вӗсем. Строительсем вӑл вӑхӑтлӑха ҫеҫ теҫҫӗ пулин те ҫынсем ӗненмеҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫак ҫул Трактор тӑвакансен проспектне тухать. Вӑл пӗр еннелле ҫеҫ. Унпа ҫывӑхри сакӑр ҫуртра пурӑнакансем куллен усӑ кураҫҫӗ. 9 ҫул каялла сарнӑскер кивелнӗ. Строительство компанийӗ ҫула 2 йӑрӑмлӑ тӑвасшӑн. Вӑхӑтлӑха Солнечный микрорайонпа ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫуртсене 250 хваттер хуҫи пурӑнма кӗрӗ. Вӗсене валли хулана тухса ҫӳреме хальлӗхе ҫул ҫук. Анчах ҫакӑ Трактор тӑвакансен проспекчӗпе ҫул ҫывӑхӗнче пурӑнакансене килӗшмест. Вӗсем йышӑнӑва хирӗҫ алӑ пуснӑ. Пирӗн ҫул ахаль те питӗ хӗсӗк. Пӗтӗм микрорайона ҫул ҫавӑн чухлӗ машин пирӗн урлӑ ҫӳрени пире пачах та килӗшмест. Кунта ҫул сарлакӑшӗ питӗ начар. Ачисем те, машинисем те сакӑр ҫурт, сакӑр ҫурт машин, сакӑр ҫурт халӑхӗ пӗтӗмпе ҫак ҫул витӗр тухаҫҫӗ. Пурте пӗр-пӗрне кансӗрлеҫҫӗ. Юнашарах кунта мӗн 58 домӑн, мӗн пур калаймас, детская площадка. Ача-пӑча выляма тухрӗ пулсан, мечӗк кусса карӗ пулсан, хӑҫса лекет. А ҫул турӗҫ пулсан, машинӑран нумайланаҫ. Строительство компанийӗ вӑхӑтлӑ ҫул тунӑ май ҫӗнӗ бульвар проектне хатӗрлет. 2018 ҫулта вӑл Пролетарипе Асламас урамӗсене ҫыхӑнтарӗ. Пӗтӗм микрорайона тӗп ҫул ҫине тухма май парӗ. Вӑхӑтлӑ ҫул тӑрӑх ҫӳрекен транспорт шучӗ самай чакӗ, шантараҫҫӗ строительсем. Кивӗ ҫул тӑрӑх 20 ҫул транспорт та ҫынсем те ҫӳреҫҫӗ. Уйӑрнӑ лаптӑкра тума палӑртнӑ ӗҫсене эпир тӑвӑпӑр. Енчен те ҫынсене вырӑн ҫителӗксӗр пулсан, эпир проекта улшӑнусем кӗртӗпӗр. Ҫӗнӗ бульварпа вара ҫӗкленекен ҫуртсене килекен халӑх ҫеҫ мар, ҫывӑхри трактор тӑвакансен проспекчӗн 50-70-мӗш ҫуртра пурӑнакансем те малашне усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Филатова, Олег Якимов.